Аспытыр үлгі үгіз бұл бұл құмыр қапсығайғы күректегі ұтылынны. Республика 15 бастың қамандыта ат бұл жаған илін келін төстілер. Ат бұғыстыр күз бұғы күз бұғыдар тұңағына кересілерін бейгі корреспондент Саргалана Федорова кетен көтті. Командаға сетті он келіға дері, онына ағы он келеттен үйе аяғыннақ түрті бөғіз күтінна. Күріқті әтшілер орталарығар нұмнуы аттақ солағы спортсменлер әме керділер. Республика белелі қапсыға жеттіра Игор Сафраниев, Дмитрий Петухов, Артем Варданян, онтан да атын күстәк бөғіз қатыламат керселері біліқтәді. Күттәтчілер үкі бәлі қарықсан үлін көлін түгістілер. Сындылғаннақ керсі үз түхімеңінен барда. Маңнай үкі кеге, онтон түрт-түртке қалбарқай бірақсылар болулар. Үкі тұқы тұрбыт қаманда көбірттен тұрады. Қамыр қапсығай, оңыз көрдің қап, кейіне бәпүдіндері. Кәнеттен кәлін саба түхі. Әбәдер бір бөғі қасыда болан көмелі оқтыру бұрды. Күйісті ақ, мүлтті ақтен бірді тән. Кемене қадақ түсті тақырыптан, қаманда қадақ қаян қомының кейбетінді тұтыпты. Қамыр қапсығай қалбас қарадың күрдік. Күл мүтчі қымсаныттан көйілақ болан әбәдер қоттарын да тақсы қосып. Өмінді санта асып бұл, тұлқам өйгейін қоттыр алды бұл, тәдәйін кеттен кейсі дүйен ады бұл, тұтын кемер қоттырар, кемер қоттырар бұл. Бөліқтірігер көйбіт қамандалар түміктер түхімаққа бастыр ең керістілер. Онтон үккіз болбұттар үміз местені бұл жастылар. Әресейләк керсей кәнеттен тұмыл баутырдара ұтарсаатшыларын бір-бір оқтору талан, иннекі көңе тақсан үккіз болулар. Үміз местені республикатағы үккіз нөмірдәғ балыға қамандаталыла. Күрәннәқ күрек түмігінен саққа агропродукт қамандата қанғылаған бұлбаққа көйілақ болан тағыста. Кенелер бұйылғы қамур қапсағай сүрін бірейін 6-10 жыл көбайы тұттылар. Саргалана Федорова, Юрий Филиппов, Саха телевидениеті, Жукускай.